헐! 어우! 야! Amiguitos, en el video de hoy vamos a hacer un slime. Miren, estos son los ingredientes: pegamento, detergente, bombón y 2 cucharas. El primer paso, amiguitos, es el detergente, ya le voy a echar todo. Entonces ya terminé y yo les recomendaría que lo dejen boca abajo para que salga más rápido. Amiguitos, ya vamos por el segundo paso. Le vamos a echar el detergente. Después de que le echen el detergente, vamos a revolver. Miren, como vaya yendo su slime, si no va bien, le tienen que echar otra cucharada, como el mío, que necesita otra cucharada. Bueno, amiguitos, necesitamos otra cucharada de detergente. Miren, amiguitos, cómo va quedando. Amiguitos, después de 15 cucharadas de detergente, así va quedando. Ese fue el resultado del slime. A mí me gustó mucho. Espero que a ustedes les guste mucho. Bye.